Kéto makmur gumi Baliné, nyak pariwisata maju, nyak pariwisatané mundur, nyak pariwisatané sepi, nyak pariwisatané ramé, jak mayadnya sing pegat-pegat. Itulah hebatnya iraga di Bali, tidak pernah terpengaruh oleh segala situasi dan kondisi, tetapi bakti ring Ida Sang Hyang Widhi tetap menjadi prioritas kita menjadi jatma Bali sujati. Balik berdoa. Oh iya. Nah, kalian selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai nyangwek. Apa? PBB itu apa? Baris berbaris? Ayo, apa? Sapuan bungut banyak. Mamit anjlung ro yang ratu. Iya, memunyi apa pacé kéné? Anyi minyi. Langsung marang memunyi. Oke. Ale, ale. Di nungkak cara suara cang bidan dong. Semua. Wih, luar biasa niki. Ki tumben tiang ngayah niki selid-selid karena benjang odalan nggih. Nggih, pateh tiang masih odalan benjang dija kadén. Benjang purnama seluruh dunia ngodalin. Ada odalan tugu, ada odalan montor, ada odalan batu. Bali ini mulai hebat. Kayang montor modalan. Tumpek Landep. Montor modalan pidan, nak sing taén nak ngodalin montor Tumpek Landep, montor sing ada pidan. Jani odalan montor Tumpek Landep spesial ngodalin montor. Tapi gumi Bali mula gumi luwih, gumi Bali mula gumi hebat. Hari Raya numpuk. Wih, Idul Fitri numpuk. Nyepi. Kayang né Galungan. Tugas niki Nyepi ketemu Tumpek Bubuh. Tumben sing ngaé bubuh di Nyepi karena Tumpek kebarengan ngajak Nyepi. Pidan Tumpek Landep ketemu Nyepi. Pidan taén Saraswati ketemu Nyepi, kayang niki ben numpuk Galungan ketemu Buda Kliwon. Numpuk di Bali. Oh, nak kéweh ngomongang gumi Bali cara mangkin. Tiang berpikir makanya begitu rina ngayah dikiring kayangan Ida Betara, "Ngap, ngap, ngayah, ngap," gitu, "Ngap, ngayah, ngayah." Cén fotoné, adi bé nagih foto, nyén nawang foto ci mejas teka nyén gitu. Sing foto biasa, foto biasa. Nyén adané, sing nu madan Wayan Agus Golden Sengap, tiang berpikir yo. Liu madan Agus, soroh Agus sing bermasalah. Agus Buntung di Lombok bermasalah gara-gara fisik bisa dirubah, materi bisa dicari. Agus Air Keras kena masalah gara-gara nyiram pacar dengan air keras. Kasus. Gus Miftah gara-gara nepuk dagang es liwat. Masalah. Gus Edi ugané cepluk Brimob itu ulung di Tukad Bangkung. Ugané di Gianyar bin Agus kena tusuk uling di Banyuwangi itu. Terakhir Agus Golden Sengap kalah pilkada. No, nasib ada itu. Nak cang sing kalah cuman suara agak kurang kan tuh. Makanya suud madan Agus Golden Sengap, gold artinya mas, den artinya raden, raden mas. Jadi yang darah ningrat, darah biru, karena yang gebuk bunguté pasti belung warnanya. Darah biru tuh. Makanya mangkin demen adiné Kendal Bayuné, peh, luar biasa lewat di jalanin musim nganten di Bali jak seluruh Bali nganten. Nganten, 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 nganten. Zaman nak ngaben di Bali, ngaben, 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 ngaben. Kéto makmur gumi Bali né, nyak pariwisata maju, nyak pariwisatané mundur, nyak pariwisatané sepi, nyak pariwisatané ramé, jak mayadnya sing pegat-pegat. Itulah hebatnya iraga di Bali, tidak pernah terpengaruh oleh segala situasi dan kondisi, tetapi bakti ring Ida Sang Hyang Widi tetap menjadi prioritas kita menjadi jatma Bali sujati. Nak Bali. Maka sing ada nak Bali mayadnya atau ngaé lacur sing ada. Ada nak liu orang, wah, banyak kejadian di Bali karena ruwet berupacara. Itu akhirnya orang Bali banyak yang bunuh diri. Ada kejadian. Anak bunuh diri itu ané sing mayadnya. Ada ben dibadai ngono. Ini paranormal nih, sing paranormal, parah normal. Nak parah hidupnya pidan, normal kapa-kapa gitu. Gini yuk. Ngap, ngap. Kuang macaru Tukad Bangkungé. Adi gitu, liu nak bunuh diri. Sing ja macaru kuangan, kuang enepin jembatané. Karena tega ba makecog ulung mati, coba enepin tuh. Sing Tukad Bangkung, Tukad Kucit. Iya bener di Bali pidan sing ada jembatan tega-tega, puas sing ada jembatan ini beté jelas. Itu makecog lung nyah naké. Jalan pidan sing ada jalan ces. Jalan pidan nak wug-wug curu jumah tiangé. Metakon bisa. Coba aja mulih jumah tiangé kena tek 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 tek. Liwat nak jadi. Mangku ben tepuk kene. Gapura, neka di pura sing perlu ngerengan mantra langsung. Oh, dia langsung otomatis bisa mantra ngejer. Karena jalané wug tuh. Liwat jalané jumah tiangé di desa tiangé mulih kerja ke mangkuné bisa ke pura 12 menit. Yang bilang ke di pura jadi mangku swastiastu, swastiastu dé. Coba jalané jadi becat-becat. Swastiastu gitu, bu, matu mangkuné besut ngeleneng. Makanya zaman jani sing ada orang jadi mangku, sing ada ku. Halo. Zaman jani tuh. Aget si Ratu Pranda takonin kuda. Mangku ngiring Ratu Pranda sing kuda. Gitu. Ku ngaji liwat ji. Pak Guru liwat pak. Gitu. Bebarengan memargi ji kuda pak. Kéweh aja anak jani. Nak campa-campa bangké lah mana. Makanya cara mangkin lan bareng-bareng kéngkén antuk, sapunapi antuk, nyaga taksu Baliné, iraga turis teka ke Bali tidak semata-mata hanya membawa dolar, banyak turis yang datang ke Bali hanya membawa masalah dan sampah. Kita jadi orang Bali harus selektif melihat perkembangan dan situasi yang ada. Iraga harus tuak nih. Makanya zaman jani cek iraga ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris pelajaran. Bahasa Mandarin, bahasa Mandarin, oh bahasa cok aja genep bahasa Bali sapina. Bahasa Bali malu pelajin, bahasa Inggris pang bisa, bahasa Mandarin pang nawang, Bahasa Spanyol pang bisa makejang bahasané. Yang nak inget tuh. Yang ngelah pidan kurenan. Hey, señor, what are you talking about? You know, this is Badung Regency. You have to speak in English to all of the people here. Wih, pepetaan bungut lu ini. Bahasa Inggris tuh. English. Niki sekaa gong. Yeah. That is the game blender. Hah? Game blender, the people who playing the game blender, you call game blender. Oh, yén jelema mesuang munyin gamelan disebut game blender. The playing who people, the playing of gamelan, game blender. Yeah. The people, the playing of drum. Drummer. Wow. Yeah. The playing of people sing dadi petén bungut, beler. Sing kéto. Oh, sing kéto bahasa Inggris tuh. Tumbén ngecang sing kéto. Oh, berarti ya nak main musik tuh cara mulai gamelan, game blender. Game blender, the people who playing gong, they called gonger. Oh, playing of riong. Rionger. The playing kecek. Keceker. Oh, keceker. Yeah. And the people who gamble on the ogoh-ogoh belegenja. Belegenja. Yeah. The playing of ngisi kabel listrik ngejer. Halo, halo, jo, oh, berarti setiap gamelan misi er. Yeah. Kemudian nak main gini, the playing of people. Not all, sing makejang kéto. Sing makejang kéto. Yeah, ada masih is, there are also is ada masih itu bahasa Inggris uling di jeru. Bahasa Inggris meedukan. Medukan? Mekelukan. Oh, di sisi kunyen gedeng. No, this is a papaya. The trees of papaya. No, no, no. This is a papaya. This is a mamaya. No, no, no. This is a melumbahan. Melumbahan, what is? Melumbahan is the kukukuk. The papaya, mamaya is the kukukuk. Not kukukuk. There are also the people who play in the drum, drummer. Drummer. And ada masih duri-duri ini masih is. Oh, ada is. Ya. The people, yén ada nak main gitar. Guitarist. Oh, pemain bass. Bassist. Wih, sajan. Ha. Pemain keyboard. Keyboardist. Wih, sajan. Ya. Pemain sosial. Sosialis. Oh, pemain sipil. Sipilis. Yes, is a butuh besar. Don't say like that. You are cat metal. Apa tuh? Cat metal. Apa tuh? Cat truck. Cat. Katrok, Ci. Oh, cat metal, cat rock. The Balinese people is ngigel apa bahasa Inggris? Dance. Oh, yén tari jauk. Jauk dance. Oh, jangin dance, kan? Ya. Oh, yén tari sisia. Sisia dance. Oh, karena student dance. Hah? Sisia kan student. Sing kéto. Oh, yén tari barong. Barong dance. Tari topeng. Topeng dance. Yén cara mémén cang kerauhan kéné apa tuh? The pang dance. Doang, the pang dance. Nanan bangun pedidina. Gitu. Ya. Bahasa Inggris tuh. Ya. Oke, itu bahasa Inggris. Kan cara belajar. Balinese is one of the most popular tourism object in the world. Bali adalah salah satu tujuan wisata dunia. Wow, kéngkén cara ngomong gitu banyak bunguté. Belajar dari keluarga dulu. Dari keluarga. Ya. Ya, yén bapak bahasa Inggrisnya? Father. Wih, sajan bapak father. Ya. Ibu? Mother. Bapak father, mama mother. Oh, yén kakak? Kader. Kader? Ya. This is a kader partai? No, you are ready kaon. Apa tuh? You are kaon. Oh, ngau quick count gitu? No, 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 no. Kalah. Lose, lose, lose. Yes, lose baju sih. Oh, yén bapak father. Father. Yén mama? Mother. Kakak? Kader. Oh, yén keluarga? Calendar. The people who come from Brazil called Brazilian. An. Oh, an, an. The people from the Italy? Italian. Oh, the people from the Bali? Balian. Like you. Hah? Like you. Apa tuh? You jelék, you. Balian gagal, you. Sing gagal. Apa? Kondén beruntung. Coba lagi. Tapi cang bebungut sih coba lagi. Betelah aja. Ya, nawang. Belum ada kesempatan. Tapi cang kan biar gagal dadi wakil kan buat nyidang muungang karya jumah. Why? Iya, nah. Adi bisa buung karya niki? Nak muruk ngerejang jumah kan ajak 100 kutus tuh. 100 kutus? 100 kutus PKK nih. Bung pidan cang emang bantuan kebaya pidan ajak 480 itu. Bang cang 485 kebaya serep. Lebih ben lima? 14 man suara. 14 man suara? Hey, you kebaya bes-bes, kayak gitu. Sisi you ke pura meleleng, kayak gitu. Meleleng? Melalung. Oh, bahasa Inggris, kéngkén cara belajar bahasa Inggris. Banyak punya. If you would like to speak in English, well, oh, tomorrow, Indon belajar bahasa Inggris? Ya, tomorrow in the morning. Tuh. Kena tumro bunguté kita. Tomorrow in the morning, apa bin tomorrow? Manis semengan. Tomorrow, oh, bin manis semengan. Iya. Tomorrow in the morning. Wake up from the bedroom. Oh, bangun uli tongos pules. Make a cup of coffee. Oh, ngaé kopi. Ya. Carané? Go to the pound. Go to the pound. Ya. Oh, itu pound tuh ngerti, kan? Go to the pound, you jemak to the sun. Sing ada sang. The gas, gas. Gas, kira naik gas, gas. Sing go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Open, buka pintu. Take the panci. Take a panci. Yeah, and put it on the kompor. Oh, jemak di kompor, eh. Take the water. Oh, jemak iyéh. Take the sugar. Oh, gula. And then take the coffee. Jemak kopi. Pour it together in the panci and take the kompor. Bahasa Inggris. Until the water is ngerodoks, and after the water is ngerodoks, and you are have to tap loose. Oh, pas yéh ngerodok, celepang bunguté. Ya. Oh, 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 oh. Sing cara ci ngajin bahasa Bali memang benar. Bahasa Bali harus kita pertahankan, tapi kita harus belajar bahasa Inggris untuk memperkenalkan dunia kita yang ada di Bali, budaya kita ke dunia internasional. Belajar bahasa Inggris? Ya. Bahasa Bali sing perlu? Perlu. Mesti bisa bahasa Bali? Of course. Just Yén magending, misal contoh nih magending, coba jadi gending Bali, sing bahasa Bali tawang ci, kéngkén ci memperkenalkan dengan dunia luar. Ané dasar sing tawang ci. Coba tes. Serius? Yes, of course. Oh, nah. Easy. Lagu anak-anak, dewasa? Starting from the kids. Oh, kid. Kikit. Not kikit, kid. The cenik-cenik. Oh. Babi-babi. Babi-babi? Ané cenik-cenik tuh, this is for babi gitu kan. Baby, not babi. Ocang begitu, ocang dan takoné jak guruné, "What are you?" Kata, "I am kucit," kakek. What mamané tuh? Oh. Let's try. Boleh nih. Tes, tes. Coba nah, asal please rempot cang bungut sini. Nah. Miong, miong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin moko-moko, kereng pesan ngerusuhin. Siap your bungut. Tebis lantang. Just a little, little. Oh, misi little. Seke bedik. Seke bedik. Menyeng, menyeng. Seke bedik, bungut ci ngomong sekarang. Bedik-bedik, jemak, jemak lu. Miong, miong. Ini lebih boleh. Sing gitu. Apa letang? Apa letang? Miong, miong. Alih ja bikulé. The cat, the cat, please find the mouse. Bikul gedé-gedé, buin moko-moko. The mouse, the big, the big, also the fat, the fat. Kereng pesan ngerusuhin. Very often disturbing us. Cuk meng cukul, cuk meng cukul, cuk meng cukul. Oh. Cat, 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 kut, cat, cat. Bungut ci. Nelen, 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 nelen. Nelen. Other, other. Apa? Other. Apa tuh? Nelen. Oh. Other song. Ada song? Ya. Ada di belakang song you. Song beduda. No, other song. Oh, lagu nelen. Lagu lain. Nah, coba, lagu lagu nak matunangan. Oké. Peteng bulan, ujan bales, magrudugan. Petang bungut buaya né. The moon at night, the rain heavily, magrudugan. Oh, ci magrudugan. Magrudugan bahasa Inggris tawang. Apa? Kerburu, kerburu, kerburu. The moon at night, the rain heavily, mekeluken, megejeran. Kangguang. Katak dongkang pada girang ya macanda. Petang bungut ci bin. Frog and the kakin frog. Kakin frog to apa? Kakin katak, ka dongkang adané. Frog and the kakin frog very happy playing the game. Kung kek, kek kung kek kong. Kung kek, kek kung kek kong. Dekung dekek, dekung dekong, dekung dekek, dekung dekong, dekung dekek, dekung dekong. Bahasa apa né? Bahasa apa né? Hah? Yén busan cang bahasa Bali, ci bahasa Inggris né, bahasa apa né? You, you and you speak zero, you. You speak zero, you. Apa sebut zero? Omong kosong. Iya. Ini dua bahasa Inggris né. Coba, coba ci ngomong. Halo. Halo. How are you? Yes. Aduh, yes. Hello. Halo. How are you? Yes. Aduh, yes. Hah? Apa? Nyik nyeng, nyik nyeng. Oh, nyik nyeng dong. Nyik nyeng. Ding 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 ding. Nyik nyeng, nyik nyeng. Nyeng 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 nyeng. Apa tuh? Nyik nyeng itu apa? Nyik nyeng, nyik nyeng. Cicing, cicing. Orang cicing nyik nyeng nyik nyeng lucu. Ding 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 ding. Halo. Pasti ngaba montor mai ke pura. Ada gitu. Ulung di jejegané. Gat bungut né semua. Halo. Halo. How are you? Yes. Yes. Ya. How are you? Engkén kabaré? Yes. Ut. Hah? Hah? Ut. Apa? Eh? Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Apa ut? Ut, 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 ut. What is ut? No, no, no. You in the fuck. Ut. Ut, penyanyi. Penyanyi Uut Permatasari. No, no. Apa, apa, apa ulang? No, never. Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Oh. Bungut né kuang muut. Engké kena si halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Kabar saya baik. Good kena ut. Oh, good. Good. Jadi bungut tuh, ha? Good. Jauh, boy. Daripada kena good. Jangan lu ngomong good, yo. Ini. Manyet, manyet. Hah? Manyet. Hah? Manyet. Iya, nak mati mah. Tuh, dalam. Tuh mayat. Aing. Manyet, manyet. Oh. Manyet, manyet. Aing, nak enak lo. Ih, manyet apa? Apa tuh? Mah, gitu. Nying apa? Ih, nying. Apa orang situ? Manyet apa? Manyet. Nak enak lo, manyet. Bangsat. Manyet. Ayo, Allah bawa bahasa kina. Oh, nak lagi. Lebih baik basangnya bawa daripada bungutnya bawa. Ya, sing, sabar, man. Tabah anak ibu, man. Ya, nak rame, yang orang bungut jangan bawa. Bungut ci percis ci punyan gedang tuh. Tantang sik, bawa sik dulu ya. Ci sing ngerti. Sing. Cang sengengin. Sengengin, ya? Ya, iya, on bungut yang orang-orangnya, lakang bawa cang sengengin. Adi gitu. Yang mungkin yang omonganin. Ini mati, adi ci ngabén. Adi ngabén. Aing. Ci langsung nyekah. Aing. Tak yang orang yang bungut yang orang angse, bawa se. Tak yang oh sengengin. Yang mungkin yang omonganin. Oh, banyak mati, adi ci ngabén. Nah, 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 cang ngirim karangan bunga mana? Aing. Nyinying. Nganin, nganin. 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 Oh, nyak nyunyi. Nganten. Oh, beliau. Yes, one seven. Apa one seven? Setuju. Ije tekan nih. One seven setuju. Sekarang ya. One seven setuju. Nih, mbok nah, wong, nah, jering, lo, ak, bedu. Ini orang bedu bener, bungut ci ngomong. Di ngorang cicing nyinying, di ngorang bedu jelas ja bungutné. Saja, masa ngenes one seven. Eh, dija tekan one seven? Masa ngenes satu. One. One. Masa ngenes tujuh, ah? Seven. Ini. One seven? Setuju. Oke, no what what. Apa? Yes, and me. Apa? No what what apa? No what what itu bahasa Inggris. Apa tuh? Tidak apa-apa. Oh, iya, Cik. Eh, apa? N, N, N. N, N, N. N, N, N. Apa? Jangan sing ngerti, Ci, bergaul. Kawan, ya. Apa tuh? N, N, N. Nah, iya, apa orang mana? No what what. No what what. An ini? Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. M, N, N. Apa tuh? Apa artinya? Nah, ujang, man. Ijo sing nyambung. Ya, awak, Ci. Kira nyambung, nak bungut mesti kira nyambung. Fisik boleh dirubah. Materi boleh dicari. Tapi ingat, orang Unus jak datang dua kali, jak menyalawi harus nyebos update, oh, enggak. Ini ada banyak, Bang. Ya, terus? Agus Buntung. Oh, ya, ya, Agus Buntung. Ya, sing ngidang. Ada kang bungkung orang Cina. Eh, jeriji, sing misi kéngkén mabungkung. Ah, ya, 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 Agus Buntung. Sing ngidang mabungkung, sing misi jeriji. Ya, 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 Agus Buntung. Bang, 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 lepotin bungut si bungut, yo kan sing ngidang lepotin. Oh, bapak. Ya, ya, Agus Buntung. Agus nyén. Buntung. Oh, Agus Buung. Agus. Agus, Agus sing lah lima. Oh, Agus Buntung. Oh, Agus Buntung ini Lombok tuh. Ada limané tuklung. Limané, Mas. Jadi bungut si tuklung. Iya. Aing nak sebenarnya nak sing bungut jangan. Bening ya? Nah, agak lijeng. Sing lijeng. Apa? Bungut itu anggone sadel. Kejokan. Jok. Iya dah. Bungut bedéné seletan. Aing sing nggak mesti mbok bungut. Amah sih mbok sih. Sing nggak bungut yang eh. Hah? Nggak mesti mbok. Oh, mbok, ini mulu macelep ke bungut. Emang cicir Sumanto, ci mulu. Aing, ini bungut yang eh, nggak macelep mbok, mbok lamut. Lamut. Apa? Lamut. Nyinying, nyinying. 15 tahun ya di pergino tumben nepuk nyinying. Aku yang 20 tahun di pergino tumben nepuk sangat gagal. Tumben calon. Ci sing dadi kéto. Timpal gagal, kita harus semangati. Kéngkén carane. Tetap semangat, maju lagi sekali, siapa tahu gagal lagi. Coba lagi. Yo, itu caranya. Sabar nggak, sabar, bongak. Yo, itu. Abah, nang nang mati memunyi. Masih jing ya? Jangan balik sengap. Marah sengap ya, ya lah, balik. Terus, oh. Aja. Sabar, bongak. Sakit anaknya, nak. Apa? Sakit anaknya, balik aja, ya. Apa tuh? Sakit, oh, sakit, balik aja, ya. Tadi jemput. Sakit. Sakit. Ya, lalu, itu balik aja, ya. Oh, sakit. Sakit anaknya. Sabar, nggak? Pang sing ngerasang sakit, nah, mun ngerti, mah. Iya. Sing, pang sing ngerasang sakit. Sing nggak di gitu. Sing, bung nganten sih, mah. Cang sidang teka jak ci pidan kunci nganten. Mungkin anu sibuk. Oh, cang sibuk, tapi bukan ci kéngkén cara ci madiman jak kurang ci, mah. Nén malu, ya madiman dong, Mbak, lo. Nén perlu dipertanyakan adalah, patuh bungut kurang ci kéné, mah. Sing ikhlaskan, mah. Sabar, man. Di toko bangunan. Jelek, ya, yang mau timpal aja, ya, bebungut kurang, ya, sesep. Ih, galak kéto, ci. Ya, mas aja, ya, oh. Nah, ini, nah, matakon. Nah, nah, oh, nah, oh, jelema, nah. Apa, nah, cicang? Bener-bener, mati, oh, no. Ya, ya, nah, yang sing bungut, yang bungut kurang, yang buat abet, ya. Aen, aen, kurang, ya, oh, ini, ya, si, si, ya. Hah? Liu, sing ci saut, cang matakon besik, ya. Kalau petakon besik. Cang matakon, patuh besik, cara bungut ci. Mirip. Saya man ke Batur. Inggih. Waktu dané Jero Gedé Alitan lebar tuh. Inggih. Keur ngaé petulangan. Oh. Dini pengalih saya. Hah? Ini beli walek di muka, nah, ini beli walek di muka. Yang ang lah lagu nih. Yang ang lah lagu. Emangnya cing lah lagu? Nah, nah, enak lo. Nah, itu yang, itu yang. Yang enak ini. Set. Set. Halih madon lintaran nyameng anyutan hati lemu baru marahe omang e obat. Bungutné sing pragal. Nah, nah, to lagu cangé. Eh, ci laguné sing viral di medsos to. Milal. Apa? Ya, milal. Apa? Itu menyahné dedak. Milal. Éwat yang ngomong. Viral. Apa ya? Apa? Ya, apa cina yang luung bungutnya? Nih, bungut genep jelas lebih luung kén bungut sing. Yang neng anjap, yang neng cangé. Alisé maon in aran, Pak Ji. Apa, Man? Terus 2 juta. Serius? Han? Il, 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 il. Apa? Il. Pentil sih kayak bungut. Udah. Ci mula perawatan, ci. Yén masalah cang to kayang bungut cangé pentilé. Nah, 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 apa? Cang magending. Au. Gending ciné. Au. Ah, ngadiang 2 juta. Mana ya? Oke. Il. Oh. Tadi il. Il, il, il. Deal. Apa ya? Last one second. Setuju. Oke. Ulang, Min Pok. Alisé maon. Stop. Alisé ma. Coba ulang. Coba ulang. Alisé ma. Alisé ma. Alisé. Coba, coba. Alisé maon in aran. Alisé maon. Alisé. Alisé ma. Cang ngerti. Mungkin. Alisé maon. Nih, ngoyong. Terus cungih cang magending. Onyo aja ci cungih nih. Mani ngaé barong di puran ci. Iya. Diolas kéné barong. Ai, orang Jawa cungih masa. Nggih. Melian munyi orang Jawa. Nggih. Biasanya kan, oh, sing. Nggih. Yang cang lah orang Jawa lian munyi. Nggih, nggih. Nyoh, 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 nyoh. Yang enak sih, menjatuhkan harkat martabat Rangda. Nyoh, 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 nyoh. Nyinying, nyinying. Yo, lé, yo, lé. Tapi teman yang main di rap nih. Iya, iya. Malam-malam yang ini, lo. Oh. Malam ini malam ya, yang lain. Nggih. Tambah langsung yang malam pop mie. Wih, di ci maan pop mie, cang sing neman apa? Ci maan, baru? Sing. Cang sing maan, Mas. Eh, ci ilon-ilonan barang main, eh. Ini cang ilon-ilonan panitia ini. Hei, hei, tak cang ala malam ini. Eh, onyang, eh. Cang sing maan. Eh, tak cang ala malam ini. Kali ini? Malam ini. Nggak, cang. Nggak. Oh, panitia. Oh. Pop mie, Bang. Cang sing maan, yang ci di ci maan pop mie. Ci maan pop mie, oh. Cang sing maan, oh. Hai. Oh, oh, mie, oh, mie, ini, anu. Sek. Ah, mantap banget, anjing. Kopi, kopi. Oh, mie, Bu. Oh, ya, oh, mie, oh, mie. Kopi. Oh, ya. Ngoyong malu, adi bisa lulus SD ya? Nah, yang anas masanya, ya, ya, impal lah, mah, oh. Si saja ngorang kopi. Cuma saja nih, oh. Apa sih kelebihan bungut sih sebenarnya? Adi bisa lulus, nyén guru, jangan-jangan guruné patuh ini. Nyonya manyanyinya. Sing, oh, yang aja lo. Iya. Wah, ini, aja yang ini. Ini apa? Ini, ini. Naik ale api. Apa? Cek benyah banci lagu nih. Coba latihan, latihan lu alfabet abjad harus hafal sih tau. Bisa sing hafal ya. Sing masuk ya nih. Tamat yang, ya, tamat. Tamat yang, eh. Ija ci tamat. I S E. Hah? E A S E. Di sekolah SMA. E A. Oh, Agus Wirateng lah kene. E A E. Hai. E A. E A E. Nyeng apa? Ini, ini. E A. TK. Oh, ya. Oh, ini SD. Anjing, no? Oh, sekan. Han? Anjing abjad. Abjad. Serius? Hah? Abjad. Oh, ya. Apa? Abjad. Ada cek mana abjad tuh? Abjad. Tuh, mana cek tuh? A sampai nyet. Apa nyet? Injep daun apa bungutnya? Ini di bengkel servis ya. Di mana apa bungutnya bener nggak? Ujang. Lepot aja. Abjad. Abjad. Apa ya? A sampai Z. Z. Nyet. Apa? A sampai nyet. Sekarang bisa abjad. Hah? Coba. A. B. C. E. Tadi E. Konen. D malu. A. B. C. E. D. Cang, E, cang. A, B, C, D, E. A. B. C. E. C. D. D. Oh, mio. E. An, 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 an. Oh, kanggo, kanggo. Kanggo, kanggo. Yo, iya. E. F. E. Ben E. E. G. Oh, mio. E. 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 Bisa 6 tahun masuk TK gini. H. G. H. I. Ny. Aduh, Ny. Ny, Ny. Ny, Ny. Y. J. Oh, ya. J. K. L. M. N. O. Me. Me, me, me. P. Oh, ya. Q. R. S. T. U. Y, Y. Kawang ya, nyelating, Bang. Enget jelek nyewa impal. Saya sing jelek, cang demen bener nak ngorang maeok karuan sing bisa ngomong. Sing jak marat cang nengok mabungut cang eng bat abit ya. Ni uni cang nepuk uni. Mau petik-petik ni. Hah? Pak impal eng amah ni. Yang panas basah ni anak impal amah. Mana apa? Panas basah ni minum kan aliang bo. Apa? Lalu. Eh, nak yang panas basah ni kan impal amah, oh. Man? Lalu. Kéngkén minum urutan. Sing. Yang panas basah ni ngajak lo. Hah? Minumlah. Lalu. Jika panas dalam, minum segera. Ya. Lalu, aduh, lalut. Apa? Oh, ya, lalut, oh, lalut, oh, nak ngalah ya impal, eh. Lalut, oh, impal, eh, minuman Blue Band. Blue Band kena minum setengah kae. Blue Band anggon gorengan nyot. Ain, Blue Band, Blue Band, oh, ya, Blue Band lah botolnya. Aneh, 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 botolnya kan. Blue Band, oh, botolnya warna putih. Begitu. Nah, misi gambaran nao. Oh, misi nangko. Jus nangko, dadah. Yén misi gambaran nangko, ada jus nangko sing Blue Band. Ai, nah, nah, misi gambaran nao. Oh. Tuh sing nangko nyot. Apa? Naga. Ya, wan sepon. Setuju. Nyinying. Banyak, banyak. Yén tuh Bear Brand. Bear Brand. Bear Brand. Begitu. Yén ada minuman untuk menghilangkan dahaga, menghilangkan dehidrasi. Dehidrasi. Warnanya biru. Biru. Nah, sing misi pecok-pecok. Oh, awaknya orang. Apa? Minuman minyon. Mercon. Apa keplak bungut ci minum mercon? Bener, ciri bilang amah mercon kéné bebungut ci. Aing. Nah, ini lagi minuman. Biru. Biru. Nah, sing agak pecok-pecok. Pecok-pecok. Apa nang itu? Oh, iya. Apa? Minuman minyon. Maison. Oh, iya. Menyot. Agak ilut, Dit. Maison. Kéné bungut deh. Maison. Nah, nah, udah bungut lah. Ilut, ilut, ilut. Ilut, ilut, bungut, ilut, bungut. Sing yang bawa bungut kan. Deh, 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 gelaang bungut deh, gelaang. Ini yang mesti ngelaang. Iya, ento tawang, Cak. Tawang, Cik, minuman ané kéné. Minuman ané misi gambaran sampi mapalu tuh. Misi gambaran. Untuk menambah stamina yang loyo tuh. Oh, awaknya lah. Apa? Minuman apa ini? Apa? Apa? Sing kuping cang nggak munyin sih. Nak minum apa lagi merengap? Mani misi gambaran sampi mapalu tuh. Nak misi sampi mapalu. Memulihkan stamina yang loyo. Jangan lupa minum Mbak Ine. Apa? Mbak Ine. Jika kalian selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai nyangwet. Ah, benar bungut ci ngomong, cuci piring pakai nyangwet. Sunlight. Loh, ya. Ah, orang kalian sakit, jangan lupa minum nyingu. Oh, jangu. Nyangu, nyingu. Apa tuh? Nyingu, nyingu. Nyingu. Oh. Cingku. Meh, otak cang konslet bareng kamu gitu. Cang, Aci kan mau megelo ngajak. Oh. Sing masih ci ngerti salingan cang mara kenal bulan ya yo. Boleh cang berpikir. Sudah, Mas Baju. Alah, hah? Wok reluh. Apa? Wok reluh, ya. Apa reluh? Wok reluh, ya. Apa tuh wok reluh? Ya, reluh. Kayak dia peluh. Iya. Waterloo. Orang nengok dia bahasa Inggris. Cici. Ngelak ngai aja. Yang bahasa Inggris, bahasa Inggris yang benar-benar nih, boy. Maksudnya enggak? Oh, bahasa Inggris selamat datang, sing orang, iya. Welcome tuh. Oh, aku cara kening, ya. Eh, bisa magending bahasa Inggris sih? So, serius? Jauh, aneh, aneh, anu. Mikir. Welcome to my party. Pak Gede. Welcome to my paradise. Pak Gede muci. Mau masalah beci aja ngigel pasti bau bungut ci ngaduk-ngaduk tuh. Eh, Mat. Wang, wang, Mat, mau bunyi. Oh, ngoyong. Mas, mas, mas. Ling taun 95 di impal aja, kan? Cilekat kan 97. Nah, dia nguluk-nguluk, ya. Bungut ci. Bener ba Sang Suratmo nguluk-nguluk ci bungut sing pragat banget. Uling tahun 2000. Ya, 2000. Hah? 2000. 2000. Oh, ya. 2020. Oh, ben undang-undang né. Sing, apa ya? Ipal tidak nyang, nyang nak jelema netral, ijo nyang lali, nyang sing aén lali masalah, nyang sing aén ngatuk-ngatuk, ya. Apa orang gitu? Eh, ya. Cang ngomong aja ci, ci mulut demen ngaduk-ngaduk, cang. Ijo nyang aén ngatuk-ngatuk, ya. Wéh. Ngaduk-ngaduk. Oh, ya, nyang sing aén cuma ngatuk-ngatuk, ya. Aduh, pantatku bolong ya. Ngaduk, ngaduk. Aduh, nyinyi. Nyinyi, aku nyinyi, aku. Apa? Nyinyi. Nyinyi, nyinyi. Aing. Nyinyi, oh, nyinyi. Kak dong lah timpal nyinyi. Aing, nyinyi lo. Jijik. Oh, mayo, nyi meng. Nyi meng. Sing. Né nak guminé gawat san ba dingaji. Gawat, orang sengap kalah. Sing, nah, ada gamelan spesial buat Mang Eok. Untuk Mang Eok, bagian gamelan aja. Nyoh, nyoh, nyoh. Khusus. Nyoh, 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 nyoh. Apa? Nyoh, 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 nyoh. Apa nyoh, nyoh? Nyoh. Oke, oke. Oke. Nah, gamelan-gamelan untuk Mang Eok. Ané mesti nyanyi. Stop, stop, stop. Stop. Sing nyidang gamelané pang agak cungé né. Nyu, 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 nyu. Tekep, tekep, pang nyu, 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 gitu. Eh, ngambil gambar. Ya, nah, coba, coba. Si Manyus nih. Tungkaang dék jero bungut dék tungkaang. Apa? Ayo, gampang lagi, Pak. Dék jelék orang ci gamelan main sangar megamelan. Nyanyi dék jelék. Bungut ci dék jelék. Gamelan dék jelék sangar. Kéné né Kemulan Agung. Kawa Kemulan Agung. Ning, gampang lagi, ya. Lawang ci. Si kéngkén nyeluk baju tuh. Eh, pelih nyelepeng song gitu. Iya, tuh. Sumpuk song. Udah bosong nih. Lelah. Gaya ci. Bisa bahasa Indonesia lelah aku, no. Yuk, naik ang mic-nya. Orang. Mari kita berdoa. Oh, iya. Iya dong, berdoa, oh, iya. Oh, iya, oh, iya. Berarti ci memunyi tuh. Ayo, enggak, yang itu apa kah? Ci, ci, ci lah media sosial, ci. Apa? Apa ada tuh ané ramé viral jadi tuh? Yang mana? Apa? Apa jak itu mak ono? Mata dua pitu. Ayo, si mak ajak pitu. Yang pitu. Pitu apa mah tuh pitu? Ayo, si anak pitu mak. Apa tuh? Sepan nang. Sepan nang. Sepan nang. Ini macam awak sih ngomong. Ya, ya, ya. Ada ngapa ono? Gitu. Ngapa ono? Kéné masalahné. Ya, bungutné cungin ya ngap matane ilang. Sing masalahné gara-gara melek menék. Hah? Kan iya bungutné meliah mai. Apa ya kandung yah bungut dia kata ngap matan si karbit tuh. Wayah mamané sing tawang sih. Apa mamané? Mamané soroh-soroh ané bebutan kan. Udah iya. Di sini mah. Apa? Arak. Lalut. Lalut. Blen-blen. Mau lengah mulu tuh. Iya, Cing, ini. Ya, wah, kali ini, ini. Aku antik mulu lemo tuh. Bungut kuangan. Bungut, ah? Bungut kuangan. Tapi ada lebih nih. Iya. Cungih ini lebih. Ada itu lunggi. Nih, mana impal lengkap nih. Ini sing kenyangnya, wah, anjing, yang. Sing, Cing, mula baik, Mang. Mula lengkap hidup, Cing, Mang. Anjing, bes, ya. Sing nanya. Biasanya yang mau nulung-nulungan impalnya pasti anjing bes. Ci nyilih bungut, Mang, nih, banyak bungut. Cing, apa tisu? Nih, cernak loh, Cinot. Inyu, inyu. Apa? Inyu. Inyu. Nih, inyu. Tisu. Apa ya? Apa? Inyu. Saing apa bungut nyak kami nih? Gaya Cina lagi mau saing. Bungut saya dua tilah nih, Mang. Awalnya bungut ilah. Bungut cang ini komplit, makanya. Mana komplit? Mau bungut kuang itu. Sing kuang. Nih, mana bungut lengkap nih. Dilengkap. Impus masuk, jahit masuk. Bungutnya enak-enak menjahit bungutnya. Igun ngai gitu bungut nih. Igun, igun. Digunting. Maju kan melahirkan nih. Oh, bukan mémén melahirkan dia. Iya, cara panak nih. Jadi kan depuk ci moglong coba sakah tuh. Oh. Panak igun yo cenik itu tawang mau lekad tuh dalam kandungan 4,5 kilo. Iya, menik mondok. Iya, begitu melahirkan zaman pidan kan sing ada, zaman pidan laki apa udah normal nyidang gitu. Sesar lah. Getep pasang mémén yo nengok ke samping. Bungutnya mengedip. Pengen, yang bungut jangan luung. Jangan nengok. Begaya aja nih orang bungut cilung. Itu masih cita tes bungut yang gitu. Sembang melah kan bungut. Iya, nu lungan bungut saya. Ingat kan raos nak lingsir kan, nah? Ingat. Ini raos nak lingsir, eh? Ingat. Ayo, ayo, manyet. Ingat. Zaman benyatnya. Sing, raos nak lingsir, ingat kan? Ingat. Ayo, ayo, manyet. Sing mahan benyatnya. Sing. Ayo, ayo, manyet. Ayo, kita cuma cadring sesawan tejana. Ngapa? Sing ai nyek oh nyelek-nyelek anak bejelek, yen nyek oh bani nyelek-nyelek anak bejelek, berarti nyek oh lebih jelek anak jelek. Nak mula hidup di gumi mula gitu, Mang. Oh, berarti ada ané jelek, ada ané jelekan, ada ané jelek sajan. Mula misi pedoman hidup. Punya misi jelek tuh. Hai, yang mana mas saing jam bungut. Apa kesaingan, Ci? Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N ada asal. Kuda, kuda. Asal. Sing ada dasa buah tebedik tuh ané huruf depannya N. Ini coba alih-alih lu. Nangka. Asik. Nanas. Ah, wah, wah, wah. Apa? Wah, wah, wah. Dua kali. Apa ya? Naga. Ah, du, du, du. Du, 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 du. Lu. Apa ya? Nama cek? Ya? Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu, ci milu cungi. Bang, iya ke cungi? Nyu, nyu, nyu. Nyu. Pak, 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 pak. Pak, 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 pak. Nyu tuh. Aku tahu baunya. Nyambu. Ha. N, N-nya. M, U, A. Lima, lima, lima. Tuh, kan ada. Nipis. Nah. Nyeluk. Ah, enam, enam, enam. Tuh, kan ada sing ben. Nangkobrek. Nang, oh, nang, nang, oh, sing, sing berat, nang, nang. Mundur ke situ ada, sing ben. Nipis muda. Ah, oh. Kau ini saya nipis, sing, sing. Ya, ya. Cik udah tidak? Apa? Yang wasau, yang, ah. Bobok bungut. Yo, ayo. Coba. Wasau, yang, ah. Coba. Lomak, nulen, numun, nyemao, nyemao, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak. Mara sia, kuang binsik. Cang nembuh manusia. Apa? Nomat, nomat, nulen, nulen, numun, nyemao, nyemao, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak. Nyungih. Iya, bungut apa nama? Nyalak itu, nah. Dong awak ci macanda. Sudah macanda. Bob dah dingeh berita. Busan Ngurah Janur ngirim WA. Sing dingeh ci berita, Ngurah Janur nge-WA ngap, orin jemang eo ajak saplir, yeh pasih di Munggu bo mulai pakeh. Nah, yeh pasih anak mula maoh nang. Apa mangeh? Nah, yeh pasih, hai. Nak mula maoh lho, kan? Pakeh. Lho, ya. Pasih nganggo. Jani kéné, mapan tugas iragané suba majalan, laporang kén dané Gusti Patih. Nah, mapan i Empu Barang suba mati. Empu Barang suba mati. Yéning itu jam. Jalan. Tangkilin dané Gusti Patih. Tangkilin. Oh, jalan. Jalan. Cepat, cepat, cepat. matur, Bang. Ci kan parekan sayang ci. Ci matur. Matur, matur. Matur, Bang. Mamin anjlungro titiang ratu, rambah ibu mentot. Wéh! Matur sing Gusti Patih ci ngawang sing itu. Sekenang. Mamin anjlungro titiang ratu, ratu. Injak memunyi apa patih kéné? Anyi minyi. Langsung marang memunyi. Engkén. Bungut ci. Si calon orang cungih lagi nih. Mamin anjlungro titiang. Ayo, siap, siap, siap. Hei, nggak kamu menang hilang. Mamin anjlungro titiang ratu, ratu Gusti Patih, titiang para sareng ida sampun siaga nang ilung Gusti Patih. Eh, malih. Siap, malih. Bungut pada penabuh. Ci megamel pang cungih masih. Ning, nang, ning, nang, ning, nyek, nyek, kita bin bungut ci. Jelek orang ci penabuh. Medal Gusti, medal titiang sampun sayaga. Oh. Piye? Pesekan nih. Oh, bungut ci. Anyeh, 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 anyeh. Eh, sekan, eh, sekan, eh. Oh, halatan, halatan. Eh, Gusti Patih orang ci karatan, kena ci besi ci kuda, oi. Anak ngawang-ngawang ci biar lingsir Gusti Patih sing ada karatan. Anak cara lagu, eh. Nggih. Halatan, halatan. Karadang. Coba ya. Nyunak ya. Apa? Nyunak. Nyunak apa? Nyunak ya, nyekuh ya, nyekuh. Suno ada. Nyekuh. Nyunak, nyenguh. Ingin. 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 Sudah ngai ke bahasa mesti ingin. Saya ngalak ke bahasa, eh. Nyunya. Nyekuh. Nyai, ingin. Sing mesti ingin. Ingin. Sing mesti isen, ingin. Isen. Oh. Jebok arum. Nah, nyemuk alum. Oh, dalem, man. Nyemuk alum. Anyu ingin, ni mani, nyemuk ingin, lagi ni menyu, menyu. Orang no, orang nyohnya, nyohnya, nyohnya. Langsung jadi mangkuk apa dito? Nyonya, nyeh. Bungut, cien. Ah, keluarga, aku mi kapal benci cungih ya, nih. Lah, lah. Marilah kita cungih bersama-sama. Iya, ya lanjut lagi ya. Pesekan nih. Biar pasukan PBB saya. Apa PBB? Biar pasukan PBB saya itu menambah. PBB itu apa? Baris berbaris? Ayo, persatuan bungut banyak. Marilah bersama-sama kita nyungih. Biar bisa kita menyanyikan lagu. Awak ngomong. Terus, terus, Mak, ya, terus, Pak, ya. Sudah pelan bohong. Motor ini. Siap sekali. Andi adalah parisurup Dia Sang Hyang Déwa Kala. Ya, Winur Sida Yadya. Urip pangkajadira. Rakriyana Patih. Yén aku tapang wijang yadma mara kawonten ing medang kepulan. Yadma Pati yadma simpang. Nénten wénten sios. Nah. Dané Gusti Patih pinaka pangambeng-ambeng di jagat Medang Kemulan. Janapati. Diparayan Iraja tuah kena sapa? Jaga tedun iriki ring paseban. Terus, terus. Ya, lila, kelila, kelawan ceraka diri. Nggih, pacang masesanjan, pacang maliang-liang, sareng panjaké sami durus. Ya. Ya. Ayu nunaning parian, ayu nunaning parian. Inggih, titiang sampun sayaga, titiang sampun sayaga nampun nguntel pawecanan Palungguh Ratu sapamedal Palungguh Gusti. Ya. Durus, durus, medal Gusti. Sifat kuat kengajaran. Tengenah tu paling tukang-tukang kendang. Oh, manyu né, manyu, manyu. Wah, Jawa apa? Wah, ayo Jawa nang kendang, wah, Jawa. Urius tumiba yata ri kalamanir. Wah, ngadeg yata melawan negeri samipan kuliah. Risampun Ida tedun, nah, saking gedong kepatihan. Saja. Niki raris sampun nampek iring jaban Kori Agung. Nah. Titiang. Ini gedé nih. Iya, gedé. Iya. Iya. Jalakanku. Ngongék. Eh, biasa wajib cak antem. Wéh. Awang-awang macici, kemo. Basa jangan panas kenyang, eh. Yang sing nyonyok ajak nyang. Nyonyok. Nyonyok. Enak, nah, yang sing nyonyok ajak nyang, tuh, eh. Nyonyok, nyonyok. Cocok. Oh, ya. Ngongék. Eh, oh. Oh, eh, eh, oh. Ya, one seven. Setuju. Ya, ya, wah, eh. Wéh. Wah, eh. Alungo. Enggak. Ayo, Kak. Sing ngerti basa kénten. Eh, oh. Hoi. Anyonyo. Oh, ya. Oh, ora ngerti. Cungi minta ya. Pes tawang waé. Jebang. Wah, jebang. Saya iwak aja. Wéh. Sing dadi bawa wak Gusti Patih, wak-wak, Ci. Sugra, ya. Yo. Hei. Hei. Ya. Ya. Jadi, oh, yang Dalang, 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 dalang. Biasa yang mau ngomong seru yang. Wah, apa kasar, eh? Gusti Patih, tau. Benar, benar, nak ida sing bisa. Ini maksudnya nih. Oh? Eh, yang. Nyong, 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 nyong. Ya. Ya, raja munyi cungi jani. Nyong, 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 nyong. Gaya patih kok Renzi milu cungi nih. Ya. Mau kanggo aja kena waé tuh. Ya, waé. Awak orang nawa asam. Walu nao. Aduh, balung nangko. Walu nao. Oh. Yang ini. Ayo, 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 ayo. Pak Ut. Apa Pak Ut? Nyo. Ya. Eh. Perlu bawan sirang rakarian pati. Wéh. Apa nggih? Kowe bawa. Uling dija tepuk ciwibawan patih. Oh, oh, oh. Uling i muncuk telung ange sampe i muncuk cokor i kewane cang mawibawa. Apa ya tukang metangian mangkat? Apa ning rana? Apa ning rana? Apa ning rana? Yen nyingak yang sa Iya, cingak tiange. Nah, nah, yang uling. Nah. Eh? Inyang, inyang, inyang. Eh? Anya oh, anya oh. Apa? Anya oh. Apa tuh? Anya oh. Ya, mbok anya oh, anya oh mesti. Iya. Oi. Sapunika pun sira Rakriana Patih kaya mangkin. Ri sampun medal Palungguh. Inggih. Kang kadiang punapa ya to katon ri tekata. Sayuwakti nénten wénten nyaman pada mungguing kawibawan Palungguh Ratu ring dija menawi rerang titiang. Iya, met akena yatuk marwaning Sabda Betala. Ring Sabda Betala, manggihan sira Sang Hyang Anantaboga. Luir sira Sang Anantaboga. Bipraya sida anu ngilaken ikanang Sabda Betala, Betala ditala mantala, autala bagatala mangun tolo-tolo. Iya to pinaka Sang Pangaraksa. Nggih. Sabda Loka yana met akena. Yan ring Sabda Loka. Tan bina kadi pangadeg Ida Sang Hyang Catur Muka. Luir sira Sang Catur Muka katon ri tekata. Sang Hyang Brahma Raja pangadeg Ida wénten tios. Wawu wibawa ya to matanggihan. Wawu wibawa tan wénten nyaman pada. Bilik-bilik ri kamaning ulun dewa sang raksa yatu kadi kanang raja. Dolé, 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 kéngkén. Kéngkén, kéngkén prabawan dané Gusti Patih. Ri sampun nganggén busana kepatihan. Dolé, cacadin. Eh, mawibawa. Dija rerehang saih ring jagat tan wénten sida. Tan kanu samu samén patut. Ya, lamakané tan medawa. Eh, oh, takoné mirip. No. Ya, ya. Yén aliang ri telenging samudra kang kadiang berapa? Wah, telenging samudra. Ya. Samudra, ha? Tengah ngalah. Pasih, pasih. Oh, yén ngarah icara ri tengahing samudra tu, tan bina sakadi Sang Hyang Baruna. Luir sira Sang Baruna. Hei! Kang kadiang punapa sirupan sira Sang Baruna? Engkén, engkén goban Sang Baruna. Nah, mesep jaro sengat. Awak gimana nyatu? Mengengkén, nang. Luir Baruna. Hei! Haning tuntungin parwata. Di muncuk gunung, eh. Di muncuk gunung, eh. Dan nyengak. Nah, bina sakadi Sang Hyang Monyok. Monyok, monyok, monyok. Bonyok. Bonyok, lengah. Di muncuk gunungé kadi linggih Sang Hyang Pasupati. Ah. Pasupati. Nih. Waruna. Nih. Gunung kadekaning samudra. Betul. Manungala nyegara gunung ya tekan kasinang. Nih. Sida tunggal segara kadekaning gunung kerta gati di kanang buana. Nih. Apa nggih? Masikian segara kelawaning gunungé rahayu jagat. Ya. Nih. Iya, tangian, tangian, tangian. Bangun, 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 bangun. Iring, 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 iring. Rut uriri lampah sirang Rakriana Patih. Wiparaya nila wiyah, wiyah yan wonten ing sagala. Wayununaning pariyata, yununaning pariyata. Luar singa magalak yaturi kekanannya. Tiang, tiang, tiang. Hei! Wah, ayununaning pariyata. Sayaga, sayaga, titiang Gusti. Nuwun uri lampah sirang Janapati Bipalaya di Rejah Tuwaking Samu kaya mangki. Iring, iring, titiang sairing, titiang sairing. Yeay. Yep. Hot. Iya, ajeduk, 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 ajeduk. Penéang, penéang sengken, bubuung menang, nek. Nah, ada kedék kita ajem juga apa? Ya. Inggih, ah. Jadu. Gusti Ngurah Patih Umbu. Tegang bayu, eh. Tamuang bayu, eh. Pang sing dadi kumat stroke ki. Sing nyidang jani ben limang tiban nu ada galah. Nyén nawang gagal, Ben. Ah, nyén nawang payu. Payu ngujang. Payu aja. Ben limang tiban, Ben. Nyén aja. Emi aja jasa. Ci ceruntuk bungut ci. Nyangket-nyangket perasaan ci. Misalnya yang makakot, pasang aja aja. Nah, ya. Aduh. Oh, seduran tuh. Cukup. Ya. Aduh. Aduh. Cukup. Oh. Aduh. Ternyata tuh stres. Raga kan happy gal. Ulian tombén ketemu ngajak cai pang sing ci gén buduh kaya beno milu buduh masih ulian cai. Yang buduh ngajak-ngajak, cara iya cungih ngajak-ngajak. Oh, iya. Siapa mau gua nyabu, Ci? Ya, sigelo, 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 sigelo. Saya tuh di Ini mesti bergemalan kita sih, kita masih sih. Yang ini aja ya. Sing tinjak biasa dané Gusti Patih, munggahang cokor. Ya, Patih Cibeten kéné. Ya. Ya. Oh, bungut ké slametang, bungut bedéh slametang. Ya. Ah, ya. Ya. Hei. Oh, kan cocok ya dua. Cocok, enggak kan menular penyakit nih, oh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Iya, ini kau ngerti itu. Oh, ah. Ya, konden berangkat. Mas, nah, Mas. Cara ngorin nanang sih, no. Wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, wah, tinggung, aduh. Aman, aman, aman. Aman. Maju kulon. Kulon. Duh. Kulon. Anyoh. Apa aja kok? Ya, boleh, anyoh, anyoh. Dah. Terus. Dut, uri lampah ke belum. Nih. Bagus. Segera. Kaya. Kaya. Sugih. Yo. Keluar niat kasih nadem. Uri usagenu wiras lawan sirang cerakan nirmah keruan. Uri sampun raris Palungguh Gusti Patih. Medal nying sadi mangkin magenu wirasa sareng titiang parekan sareng tetiga. Bilik-bilik riwus ngeton gati di kanang kang semitan te bina yan rinasa-rasa. Liang. Prabawan dane mula tios jani. Nah, wantah tiang nyawawu nika wampurayang titiang. Nyawawu nika nak wantah angin titiang makekonyaan. Sebenarnya jani. Duh, cai sepet. Tos ning parekan sayang. Wewenangan angabih linggih sira Rakaryana Patih kaya mangkin. Oh, tetujone mula ngabih, nyen men ajak macanda di Karang Kepatihan. Oh, nak engsing marang. Selemah dalu iri titiang. Gargita rituas nalan gatin tu, kata-kata ulun kaya mangkin. Liang tu. Ning ranang liang sing ija ada len. Apa tu? Aning ranang jagat dini leteh sebuah mati. Nggih. Mawali kerja. Oh, ya tumur wénten medang. Patut madaging, Gusti. Mawali cara jati mula, oh. Mapan kayu kayang titah sira narasining ya tumur wénten ing medang kamulan. Patut. Wanudu yayu teki sirang Janapati. Lamakane sida Amarajaya sirang Begawan Parah. Oh. Ida Sang Prabu nitah dané Gusti Patih pang nyidang matiang ibu barang jani ba mati. Bener. Wus pejah, wus sira. Kelebok ya tumur wénten ing samudra. Oh, jelep ke pasih mabangsungan. Bener. Mapan dudu ya tukang lumaksanane. Mula pelih pejalan. Kang warahaken pinaka tos ing wiku, nanging sing sal ya tukang sesana. Oh. Nglarang ané madan swadarma dadi wiku kéwala darmaning kawikoné sing bener. Wah, mangan sarwaning wangki. Dija ada unduk, dija maninik, tos ning sesananing wiku. Sarwa paksa bilih pikir, sarwa wangke ya tuh mangan tegap. Dija ada unduk ning nglarang ané madan kawikuan ngajeng ané madan watan. Onyo makan bangké, itu masa bé céléng idup, Dar. Sing ini kan bangkén manusia. Oh, bangkén jelema. Iya. Mangké wus sida kapecah pusira. Mati, Paman. Kerta mualih ya tuh di kanang bondo. Nggih. Panu maya galah, anantap, anangun penyapsap ya tuh di kanang bondo. Pangringit ikang mandala ya tuh di. Nah, jani ngaé upacara gedé, mapan suba mati, jani ngaé leteh, sing dadi pragat ban mati gén. Bener. Bilih-bilih. Merepek jagat kari pubaya pamarisuda bumi makejang kai jani. Iya. Nggih. Sobiaka kena kelawan parwatak pertak janu ya tukang. Nyama-nyama jani. Jang sané mangkin pengarah ring, oh, banyak dikit. Laku sigra mangkin lumujuk ya temur wonten ing siring désa. Yén kadi asapunika titah melinggih Ratu ring Karang. Lamakane tegelis parwatak pratiyo mawaruku. Tamtama kena gati di kanang yati. Inggih, inggih, inggih. Mangkin Tuhan lebih perayane wangatek akena. Mugi-mugi sida sidaning Tuhan. Labda ya tuh gati di kanang yati. Inggih, inggih, saya terus, terus, terus. Lok sigra, sigra mangkin. Inggih, inggih. Hah? Apa, Ci? Terus, terus. Tuan kuarta tuan kamu pidon ya tuan yasa. Ya sakti sang sanyan dharma raksaka. Dos ning kasinatya, dos ning sang makutama. Natan pamrih yata gati nikanang pala. Nanging sing wah pitui angawe kasukertan gati nikanang. Sing ja ulian arta brana ning ae bayu liang. Saja. Idang ae gumi kera tan arta, tan kama, pidoni tan yasa. Betul itu. Ilih. Terus. Siap. Mata tilik ya kemauan dan siring intensi. Pengarah, ini pengarah, orang nyama-nyama ini kejang. Lan labda bang, yadnya karya agung. Ya. Terus menjanggal apa mangga, ya, punapi? Mapan mabek mebek ya temar wonten ing pepasaran. Sakue ken bratio, lah kenak, pada mapawalah ya temar wonten ing para wetak bratio. Nggih. Rame di Bangkalan. Pelayane ro ngadeg. Inggih, adung jantos irika ring soring taru, Bang. Iya. Nah, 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 makejang, makejang, krama di makejang. Nggih, nggih. Jadi pengarah sing krama-krama di peken. Ane nu mengkap-mengkap oren pesu. Ah, ane pesu-pesu sing perlu oren. Jejah-jejah, Ben. Ane jejah-jejah, pijan jani mau bebas bumine. Ada nak lu lewat. Oh, ni, ni. Ni, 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 bapak tu nak, bapak nak. Ni, lu bapak, ada bapak. Onak, onak. Cewek. Oh, ni. Itu. Ini, ini. Wih, nah, itu caranya. Oke. Sesuatu. Muji sesuatu. Swastiastu. Hah? Swastiastu. Lu ganti ya? Hah? Hah? Sing ganti bungut, sing ganti tuh. Nih lalu. Ini ngajak bungut bekecot sama ini. Eh, nggak sesap kan bungut. Ih, kengken. Men masa yo. Kéngkén caran ci nyesep bungut? Sing, yang masesep mak biasa nak yang masesep mak kalau gunung ngamah iya. Kéngkén? Nyilap-nyilap kan. Hai. Ya. Yé, ini kabar. Ih, punapi gatra? Astungkara. Sehat? Kalah. Sabar nggak? Benar balik kampanye. Yang mana ya? Kan mesti kampanye bakalan. Jangan tim sukses nih. Oh, pantes. Sabar nggak ya, walé orang kalah, sabar. Tidak ada hidup tanpa masalah dan tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Pas, hanya tabia yang lelah. Nyos. Apa? Oh. Pijak nyanyi. Dikit begitu dua sih dia. Oh, ini bapaknya seorang butnya. Dong ya. Ci justru harus berbangga nak lo pak ngajak ci. Nak lo pak ngajak ci. Sombong san ci mula kita ya. Kita jenang ci jelek nih sombong ci di lemah. Iya, oh, yang jelek yang penting san sombong. Nak yo bagus. Yo, sing sombong. Sing ngomong engken. Sing ngomong aja, eh. Apa orang? Stres gak. Oh, gitu. Uli tuni bong igel mapayas paling ngalih bungut nebin sibak stres. Oh, sing bakat dah. Sing bakat dah. Bungut gak bang ini. Eh, adi bungut tiang. Ada pang, ada pang. Mana? Adi mau nak mau. Ya kalau gitu. Ayo, ayo, ayo. Buyung meju di bibir. Ayo, sing. Tai lalat. Tuh adane tai lalat, kadengan adane tuh tawang. Ini tepuk dulu kadengan. Nah, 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 nah. Kadengannya gedenya di bungut itu. Oh, ini belum bungut. Mama, bahaya, nak lu kadang di bungut. Ya. Bahaya, munyi kan, Bu? Iya, di bahaya. Munyi kan apa? Ah, jangan, jangan, jangan. Eh, namanya ngap. Munyi kan apa? Eh, saan ngap. Nah, semeton lanang-lanang pemuda sane liki sane pengantin, yen nyot ngalih calon kurang, ngalih calon kurang, ngalih lebihan munyi nggih gunung kuah. Oh, gitu nah. Ayo nih. Ah, bener-bener. Semangat memunyi, pasangan memunyi, angainnya memunyi, ben nepuk semangat ben memunyi, luwung kuah. Ija luwung nih, kebos kupingnya. Betik ngalih bah. Tadi gitu. Meh betik amah munyi. Oh, cocok, cocok. Nyonyok, nyonyok. Oh, nyonyok. Nya ci kengken. Nak lo do kaya. Ci marah luang cara sekah ben ajo ben anyo ci nyonyok tage ci ke nya ci ya. Nyak apa? Nyak, aing yang mana? Nyak apa? Nyak engke kena. Masa apa nyak tu? Nah, yang oh nyak nyak oh nyak nyak awan nyak mih nyak. Sing nyet nyet gitu. Nyet tu bahasa Badungan Tabanan nyet. Nyet. Nyet tu berasal dari nyit, nyit tu berasal dari nyut, nyut tu berasal dari Pening banget. Seorang wanita tuh sangat cemburu parah. Iki itu, Mang. Getuk-getuk kang kabeline. Jadi lagi begini. Baci. Getuk, getuk. Coba sia. Buang aja bungut ya. Lehang magending. Lu banyak. Udah di penyanyi. Getuk, getuk kang kabeline. Nera sayang beli si. Si, si, kan? Tadi gemul akun. Getuk, getuk bayun beline. Nera sayang beli si. Aling-aling sigsigan ngisi liman beli ngorahang cukup sampai di sini. Gitu. Karadang, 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 artine mundur. Mundur. Bawang ada. Nyai ada. Apa nyai? Nyuna ada. Apa? Nyuna. Apa lagi to? Suno, suno. Oh, suno, suno. Tabia Maradona. Karadang, karadang, karadang. Artine mundur. Bawang ada, suna ada, ceko ada, tabio ada, suno lengkap ada, baso-baso apa ada di Tangan kuat-kuat ya lungane. Hah? Ngelawar. Penampakan galungan. Ini ngelesakan nah. Nih kan. Apa? Cerana istri si raja. Mau konser kolongan itu? Ini ngapuk. Ini kengke ini nih, anak. Ini ngarjo tuh. Cerana istri siapa? Eh, ini yang munyi, lah, ini yang mana? Aneh. Coba, Ci. Jero anak istri sareng iyan. Sareng didian, para rakyat. Jero? Ya. Ye, udinga berita. Engken. Ye, begawan barang bo mati. Au. Li jani ngorin gek. Kemudian kebiasaan sedina-dina pidan. Madagang. Apa ada? Dagang. Buka jani. Yén pidan demené melali, melali jak melali jani. Oh. Yén minum-minum, minum-minum mulai tongos sing jalané pang sing mengganggu ada lén. Ya, betul, betul. Sing jalané tongos. Sambil pokokné magending, ya, happy, happy. Minum. Penggawan barang bo mati, Kak Jenggot, Kak Jenggot. Minum sambil magending. Minum, kemudian kayak gini ada tuh jemaah itu. Hah? Dia ngelucu nak gina, nak gina, gina, engké tuh. Apa orang beli barang? Begawan barang suba mati, suba wadin bangsuk, cemplungem ke tengah. Né orang lu lengeh, ada lihat lu. Nyén ngorang. Nyén. Cang, cang alih kemo, kéné cang begawan barang kan sedang ngolo kopi kadang saya rang, rang, gitu, cang. Apa rang, rang tuh? Begawan barang, masa bek, bek, masa kedang. Rang, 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 rang. Siap, tuh. Maaf, Pak Sengap, maaf. Saya waktu ini milih kok, Pak Sengap. Oh, gitu, betul. Wah, jago. Karena kamu sudah mengambil uangku 200, mati kamu, gitu. Ya, ya. Langsung, maaf, maaf. Mati langsung. Sabar, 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 sabar. Oh, yang mana nggak? Oh, yang mana? Ini bawa ulian kalah pilkada ngaco, dah, dia bunyi ini. Jemak, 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 jemak. Oh, yang mana? Banyak, ini, yang mana? Ini bukan bayar bansos, ini jemak, cang, gitu. Belum ngaco, nih. Pokoknya, ngudiang kayak demen-demen meliang-liang. Yang nak gelinang-gelinang kéné, kéné ngorang bu barang mati. Cang ajak lu nih mati, yang menyerang bangsa. Ba depok bangkéné, ba depok bangkéné. Arwan, Nih, Kak, Kak. Pokoknya Kak, kéné, Kak. Ngudiang aja kayak Kak. Haji. Kak, demen memunyah, memunyah, empu barang balik. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Weh. Halo, aknya sudah lesu, jangan lupa minum lainnya. Apa? Apa? Halo, kamu. Sudah selesai Idul Fitri, saling-saling memaafkan. Weh, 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 ada cek ngawak, Dik. Pokoknya sekarang kalau mau jalan-jalan, ya, bisa, sudah aman. Ya. Sudah aman. Pak Barang sudah dead. Pak Barang, Pak Barang. Bawa aja ungkatnya jalan-jalan. Apa? Ungkatnya. Apa? Nek ungkat. Tungkat, tungkat, kita nak ungkat, ungkat. Bawa mati. Ini lalu, main, main, kita. Ini lalu, ini orang Cialu. Li, balik, main. Pokoknya, Kak, santai, Kak. Li, li, main, main lu. Nyen, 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 ngematiang bu barang, san, nyen. Oh, gawan barang, bu barang, cang, matiang aja tuh. Ah, kene nah. Mati. Bukti ini waduh. Apa bukti ini? Tepuk bunga neok. Bener. Tuh gara-gara antem aja begawan barang, makeledan bungut di bintang. Oh, iya, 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 amin. Nyén mati. Empu barang. Begawan barang. Ya, oh. Mati. Oh, nak pas empu barang antem bungutnya, oh. Set, let, let, serempet, let, let, bungutnya, set, langsung yang eling. Oh, iya. Oh, iya. Sekan lo. Mati. Sekan lo mati. Cang nih nyacak, balian begawan barang tuh. Ah, ah. Wah, mau kene, kene, wah, yang jabak nah nih. Langsung kena ya, hok, hok, langsung kena hok. Hok, gitu. Langsung hok, hok, hok. Adi bapa sing bareng bukan. Bapa wak tua ija, Bang. Yang ija kesto. Hah? Lah, ni. Pun awaknya getap kan, nih. Jaga ada lega. Kija celapang, kija celapang. Langsung. Oh, misi. Kamang ya, kamang ya. Sing, jangan pebat. Beton, batu buletan, konyang mau metegul tuh. Oh, tugas nyelap ke langsung mau bungkung. Hah? Nyén, mau bungkung. Oh, kéné san mau bungkung nih. Oh, ini selong mesti barak mesti gadang sih. Ini, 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 pasti makan di pasir. Keto, keto. Di pasir makan. Kak, makan udah, Kak. Mama, mama, kumis, majenggot. Nah, iya, medagang. Majenggot, yo. Medagang, begawan barang kan mesti relaksa, mesti gulas, mesti permen Fox, gini, Bu. Itu si pemanis, Bok ne, bok ne. Bok ne, ini, Bo. Oh. Kene, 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 kene. Bo mati yang bo barang. Oh. Bo mengkremasi. Cek calo aja, bo cicak lu orang bo mati deh. Kene, tayan cina pok tungkat bapa. Ah, ada kene, ada kene. Nepukan. Ah. Oh, ne. Angkat san kari, Kak, manuduk tungkat jak bungkung ku barang. Bapa mane, gitu bungkung bapa liu masih man. Oh, kene san, Bu, pakaian ku barang, kene, kene, Bu, kene, kene, Bu. Pak. Nah, geledak, geledak. Sing asane, oh, jenggot ku barang, pakat kurisin to, Kak? Ah, anu, nya asane mesep, dan geledak, nah, geledak, geledak. Kene ku banyak, minum, ini. Besekan mati, kamang, kamang. Mati. Mati, yang barang. Iya, iya, mesep nyari yo, yo. Cekah, tuh. Bungkung nih. Buah nih, kumis jenggot nih, ingal nih. Kayang bonem mirip. Au. Ah, ini asane. Besekan di Beno wajah lu. Mai, beli jak telu, mai nang paak lu, paak mai. Mai, mai. Takon sujatiné. Matakon mati mirib Empu Barah. Pesekan mati macelempung. Ba kambang. Pesekan. Ba mati. Aduh. Ciri-ciriné tawang. Kéngkén ciri-ciriné, Dan? Ba, tepuk, tepuk, tepuk. Barang bungkung né, né telu, né telu, pas kéné. Oh, ngempet, ngempet, oh, pas kéné. Bok né kéné. Oh, cara Sinterklas kéné, pas kéné. Ah. Munyiné bas. Bali mana? Sing kena panake ya. Sayuwakti. Dan sekan-sekan lektak sing kena apa ngingetang? Ci kal ngelah madan yadnya. Kal ngangai yadnya dini karena Empu Barang ba mati, kal jani mamarisuda bumi, pang aman guminé Empu Barang. Oh, aman. Cara marisuda bumi. Empu Barang pidan ngaé masalah dini. Apa gaé Empu Barang? Itu pidan ngamah-ngamah bangké. Ngaé resepsi bangké anggona. Apa dan bangké bakal, si rica-rica gitu. Aduh, bali bali ya. Inggih titiang. Yén kéné unduk mirib matekep matan ya ulian demen. Aduh. Melih pajalan ya kala sing nepuk matan pabeneh. Melih ngané matan anak sing tawang iban. Ya né. Beneh ané matan anak. Anggap ya belih. Telepon sing angkat-angkat. Ini, Mas. Waduh. Hei, sing pelih yang lem barang hidup ya. Pecah, lempung apa sih? Bener ajak lu, eh. Adi jet siap di bungut ci ngoyo. Nya jet siap. Ci. Siap yo, lemon eh. Dong sing kena ban ci nolih nyén sujatin ini. Sekan eh, sekan eh, matletak kan. Pang telu pang pat, dadi pang telu pang pat ngomong. Apa dini? Né, Empu Barang, né, Empu Barang. Apa nu idup orang? Barang.